D 11:07 n ddqayeq, ad ak-awren ɣef lemwaji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Axir i merra fell-awen, i kenwi i d-yernan lawan-agi s ahil-nneɣ. Ad neqqim akka yid-wen ɣef tuẓi n tsaɛet si tura alammi d ttnaṣfa n wass, di tedwilt tacerɛit, Ccix Burbiya Ɛebderreḥman ara d-yerren ɣef yiseqsiyen-nwen. Deg uḥric-agi n ddin, i kenwi yebɣan ad tessiwlem, ad d-tefkem iseqsiyen, tzemrem ad tessiwlem ɣer ulac 29 12 90 41, 12 90 44. Ṣbaḥ lxir, Ccix Burbiya Ɛebderreḥman. Axir lɛafiya, umzan fell-awen. Ruḥ a Ccix Saɛid, ad neṭṭef aseqsi amenzu di tedwilt. Ncallah. Ma yella usiwel, Sliman, ad t-id-nessekcem. Alu, ṣbaḥ lxir. Neṭṭef asiwel amenzu, Ccix, Werdiya seg Ẓeffun. Werdiya, axir. Axir, axir, Ccix Burbiya. Axir lɛafiya, axir. Kem iɛuzz Rebbi. Kima qi Ccix, ad s-id-ǧǧeɣ numéro-inu, ad s-id-siwleɣ, axaṭer macakil, ṣafi, bɣiɣ ad s-hedreɣ i netta. Qqim-d akka yid-neɣ berra usawaḍ, neɣ ɛawed di taggara n tedwilt, xir i wakken axaṭer llan isawalen nniḍen akka d-ikeččmen, Ccix. Neṭṭef asiwel nniḍen, Sliman, di ulac 26 12 90 41, 12 90 44. Tacerɛit akka yid-wen alammi d ttnaṣfa n wass, deg Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, i kenwi yesɛan iseqsiyen deg uḥric n ddin. Iseqsiyen yemxalafen, ad neṭṭef. Yella usiwel a Sliman? Alu, ṣbaḥ lxir. Axir? Alu. Axir a weltma? Alu. Axir, axir, nsellem. Alu. Anɛam, anɛam, anɛam. Axir fell-awen. Merḥba yes-m. Axir Ccix Burbiya. Axir lɛafiya. A weltma. Nekk ur d-selleɣ ara mliḥ, ur ẓriɣ ara kunwi. Maɛlic, nekkni nsellem, tefk-d aseqsi-im, aseqsi-im ad d-yaweḍ ak Ccix Burbiya. Ay, tsellem? Nsellem, tefk-d aseqsi-im a weltma. Ay, yerbeḥ. Bon, nekkini d aseqsi i yeɛnan nekkini ɣef tukerḍa, Ccix Burbiya. Bon, ussan-agi-ni cwiya, ma tebɣiḍ, ttwakreɣ cwiya. Bon, nekkini ruḥeɣ ad xedmeɣ nnekwa-inu. Umbeɛd mi ruḥeɣ ad xedmeɣ nnekwa, nnan-iyi-d ilaq ad, imi tesɛiḍ le passeport biométrique, ilaq ad d-tawiḍ kan photocopie le passeport biométrique. Umbeɛd mi ruḥeɣ xedmeɣ-as-id la photocopie, icerreg-iyi ssid-nni. Umbeɛd mi ruḥeɣ le 21, bac le 22 ad ruḥeɣ ar Lezzayer, ad ruḥeɣ ad safreɣ. Umbeɛd ruḥeɣ ɣer l'agence de voyage n Tiza, xellṣeɣ le risque, xellṣeɣ l'assurance, le vol. Umbeɛd yenna-yi-d a madame, yenna-yi-d pour un mois txellṣeḍ 800 000. Umbeɛd nniɣ-as a weddi, wiyaḍ yakk xellṣen qlil, yenna-d kemmi meqqreḍ, ilaq ad txellṣeḍ 800 000. Umbeɛd mi s-fkiɣ 800 000, ruḥeɣ nekk ar Lezzayer, rran-iyi-d. Nnan-d ur tettvoyajiḍ ara parce que yeqqers le passeport-inem. Mi d-uɣaleɣ, ruḥeɣ ɣur-s, nniɣ-as a weddi, ma yi-d-tɣermeḍ. Yenna-d ur m-ɣerrmeɣ ara idrimen. Nekk xellṣeɣ le 21, le 22 uɣaleɣ, yenna-d ur m-ɣerrmeɣ ara. Umbeɛd mi wteɣ ar lkaɣeḍ-nni, ufiɣ yessers kan 380 000. Donc, nekkini aql-iyi ḥeṣleɣ. Yessers 380 000, au lieu ad yessers 800 000. U yerna yugi ad yi-d-iɣrem, u d'habitude, maɛlu ur ruḥeɣ ara, ɣermen-iyi-d iṣurdiyen di l'agence nniḍen. Tura, aql-iyi ḥeṣleɣ, ruḥeɣ-d ǧǧiɣ-t, mi wekkleɣ-as Rebbi. Tura bɣiɣ ay d-répondiḍ, ma yella nekk i iḍelmen neɣ d netta a ccix. Qqim-d yid-neɣ berra, qqim-d akka yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu a weltma, tesleḍ i tririt, ar deqqal ak Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, tanemmirt-im. Asiwel nniḍen Sliman ma yella. Allo? Axir? Axir a madame. Axir a weltma, axir, merḥba yes-m, aseqsi. Madame, awal, ccix-nni dinna. Aql-ikem srid ak Ccix Burbiya, isellem-d, efk-d aseqsi-im. Allo? Isellem-d a weltma, efk-d aseqsi-im. Allo? Isellem-d a weltma. Yak, ccix-nni dinna. Atan yid-m Ccix Burbiya. Anɛam, anɛam. Anɛam, nsell. Anɛam, aseqsi-m wacu uɣilif? Nesḥissif yegzem usiwel n weltma-tneɣ. Nekkni ad d-smektiɣ kan imsefliden-nneɣ, nekkni nesla-awen-d amek ilaq lḥal. Fkem-d aseqsi-nneɣ, fkem-d aseqsi-nwen. Sin akkin, mi d-neṭṭef akk isawalen-nwen, ad nerr f iseqsiyen ak Ccix Burebya. Wa sen-teslam s ttawil n ṛṛadyu. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Nasima, ṣbaḥ lxir. Alo, axir ɛlikum. Merḥba yes-m a weltma. Axir a Nawal. Merḥba yes-m a Nasima. Axir a Ccix. Axir lɛafiya. Lɛafiya. Sɛiɣ kan yiwen useqsi a Ccix. Anɛam. Nɛam-k dayma. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ, ccɣel wigin i yeqqaren belli ccɣel ma d-ilal llufan, ilaq ad s-taseḍ iceṭṭiḍen ijdiden, ilaq ad yers iceṭṭiḍen n win, ccɣel d bébé déjà nniḍen d-ilulen. Bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que ṣṣeḥ neɣ non, parce que bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que, yeɛni, yeqqur amecṭuḥ, est-ce que ilaq ad yers lḥaǧa tajdidt. Nɛam. D ayagi kan i sɛiɣ a Ccix. Tanemmirt a Nasima. Ar tqelleḍ di tririt, ad nruḥ ar Micli. Feṭṭa, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir fell-awen, sslam ɛlikum. Merḥba yes-m a Feṭṭa. Axir lɛafiya, axir. Ǧumuɛa mubaraka. Amin. Fell-awen akk, ncallah. Amin. Fell-ak i d-yesmeḥsisen. Aseqsi-m a Feṭṭa? Ma ulac aɣilif, bɣiɣ ad hedreɣ d Ccix. Aql-ikem srid deg Ccix Burebya. Anɛam, anɛam, am nsel. Sɛiɣ kra n yisteqsiyen, bon, kinin, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ ɣef leḥwal-inu ddiniya. Aha, aha, acu taseqsi? Ttwaliɣ iman-iw ussan-agi ineggura, uɣaleɣ mliḥ aṭas di lɛibada-inu. Aha. Uɣaleɣ ur ttṛatiɣ tiẓulla, tqelliqeɣ aṭas. Annect-agi akk yekka-yi-d seg winat, amek ad d-iniɣ, la situation-inu i ttɛiciɣ, les problèmes akk ttmagareɣ irkelli di lḥayat-inu lyawmiya. Mbeɛd ur ssawḍeɣ ara ad rnuɣ iman-iw ɣef lhumum-nni irkelli i ttmagareɣ. Bɣiɣ ad iyi-d-tiniḍ amek ad d-rreɣ liman-inu am zik neɣ xir n zik. Anɛam, aseqsi wis sin. Aseqsi wis sin, bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ, nekkini sɛiɣ, ttnirviɣ ciṭuḥ. Ur ttawiɣ ara mliḥ. Safi, des fois, ama deg uxxam neɣ l'entourage-inu, ssexṣareɣ aṭas. Mačči d nekk i diri daxel-inu, neɣ ma twalaɣ leḥwayeǧ akkagi kan ur lhint ara mliḥ, umbeɛd dik ttreyajiɣ akken nniḍen, ttɛeggiḍeɣ, ttnirviɣ. Aseqsi wis tlata. Aseqsi wis tlata, bɣiɣ ad k-d-iniɣ kan amek i zemreɣ ad, axaṭer deg uxxam, des fois, akka i k-d-nniɣ, nniɣ-ak, des fois, ttarraɣ-d awal i baba d yemma, ẓriɣ belli ur ilaq ara. Bɣiɣ ad ẓreɣ amek zemreɣ ad mḥuɣ, axaṭer ẓriɣ belli akken qqaren, طاعة الوالدين من أعظم الطاعات. Swaswa. بر الوالدين. Safi, annect-nni akk leɛyaḍ, annect-nni akk zɛaf i nzeɛf, aya amek i zemreɣ ad mḥuɣ ssayi'at-nni wwiɣ si lǧiha-nsen. Tanemmirt a weltma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Feṭṭa, ruḥ di lehna ɣas. Ḥǧila, merḥba yes-m. Axir a weltma. Sɛiɣ sin isteqsiyen, asteqsi amenzu. Yiwen yufa azger s uṭaksi, ur t-yenɣi, ur yemmut ara, yerẓa-t kan, mbeɛd yezla-t, iferq-it i lɣaci, est-ce que leḥram neɣ leḥlal? Tfehmeḍ-iyi? Asteqsi wis sin, llan sin waytmaten zewǧen akken yejmeɛ. Après yiwen, yenna-as i tmeṭṭut, tenna-as tmeṭṭut ur tettawi-d ara aṭas n ddheb akken i yella yecreɛ. Mi wayeḍ-nni, yenna-as i tmeṭṭut-is ad m-d-awiɣ akken yella yecreɛ. Est-ce que maɛlic neɣ ilaq ara? Asteqsi wis tlata, yiwen seg-sen yettawi-d iceṭṭiḍen i tmeṭṭut-is, as-iqqar, ḥseb-iten, asma t-id-tawiḍ, ḥseb-iten d ayla baba-m, ur-gariten ara belli d ayla n yiwen sɣur-i. Wagi d asteqsi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Asteqsi wis tlata, tfehmeḍ a ccix? Tanemmirt a Ḥǧila, ruḥ di lehna. Muḥend si Micli, Muḥend. Lxir fell-awen. Axir lɛafiya. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-nni, ma ulac aɣilif. Aql-ik srid ak Ccix Burebya, a gma. Bɣiɣ ad steqsiɣ, zeɛma ma tehdeḍ s lḥaǧa, ma tehdeḍ s lḥaǧa, tuɣal ɣur-s, tḥemdeḍ. N Rebbi, est-ce que dɣa amek ara xedmeɣ? Tehdeḍ s lḥaǧa, zeɛma ur tt-tuɣeḍ ara ɣur-s, tuɣal, tḥemdeḍ, tḥemdeḍ a Muḥend. Nefhem-d aseqsi-ik. Dɣa amek ara xedmeɣ? Ad d-yerr ɣef useqsi-ik Ccix Burebya. Tanemmirt a Muḥend. Fatiḥa. Naɛam. Fatiḥa si Tizi Racid, merḥba yes-m a weltma. Ɛeslama-k, a Ccix. Aql-ikem srid ak Ccix Burebya, efk-d aseqsi. Ṣaḥa fell-ak a Ccix. Xir lɛafiya, xir. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ tin yeɛnan lemɣafra n lɛid. Ruḥeɣ ad ɣafreɣ yemma sin iberdan, deux fois, di lɛid n Ṛebbi, terra-yi-d. Nniɣ-as lxir mi d-yerẓ leqrarat fell-am. Yenna, la, la. Awal d amecṭuḥ. D aya kan a ccix. Tanemmirt, tanemmirt, Fatiḥa. Fariza. Fariza si Buzgan, mreḥba yes-m. Fariza. Fariza, ma tselleḍ-aneɣ-d? Ur nsell ara Sliman, nruḥ ad neṭṭef asiwel nniḍen, dima ɣur-s ttawsin. Fariza. Alo. Axir a weltma, efk-d aseqsi-m a weltma. Ya, nekkini ya ccix, anɛam a ccix. Nekkini. Anɛam, am nsell. Argaz-iw 34 sna. Zgiɣ ttawiɣ-as mutadayina. Taẓallit ur tt-iḥemmel ara. Tura izga, izga. Semmeḥ, ttsemmiḥeɣ-as, ttsemmiḥeɣ-as, ttsemmiḥeɣ-as. Tura qqareɣ-as surat al-istixara, mi ara ẓalleɣ, deɛɛuɣ-as. Qqareɣ-as a Ṛebbi, ma d ayen yellan deg-s, ayen yelhan i yellan deg-s. Ncallah ad nkemmel, ma ulac. D ayen i s-qqareɣ tura a ccix, ma Fhem-d aseqsi-m. Fhem-d aseqsi-m a weltma. Daɣen ayat lkursi, ttreqquɣ-as aman daɣen f ayat lkursi daɣen, nniɣ-as ahat ad t-id-yehdu Ṛebbi, ahat ad yekkes lecɣal-agi. Tura, ini-yi-d nekk tura, wellah ma acu ara awiɣ, ḥeqq Ṛebbi, ya ccix, axi Allah yewwi, axi Allah yewwi, tura abrid ara awiɣ. Ur ẓriɣ akk acu ara xedmeɣ, ḥeqq Ṛebbi. Tura, a ccix, mi yehda-k Ṛebbi, ini-yi-d. Ad m-d-yerr ɣef useqsi, Fariza, Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, qqimet kan yid-neɣ akka s ttawil n ṛṛadyu. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Fatiḥa si Friḥa. Alo, Fatiḥa, mreḥba yes-m. Bɣiɣ kan ad kem-id-steqsiɣ. Aha, aseqsi-m a weltma. Am d-iniɣ, argaz-iw iḥemmel mliḥ, yettini Ṛebbi iḥemmel-iyi-d seg imawlan-iw. Yekkat-iyi, iquddar-n imawlan-iw, imawlan-iw ayen i zemren xeddmen-as. Nutni d imsetḥiyen ciṭuḥ, mi beṣṣeḥ ma d yas ar ɣur-sen ttkabarent kullec, mi beṣṣeḥ ccetla-nneɣ, la famille-nneɣ, ḥemmlen-aɣ deg wal ma yettnusu ɣur-sen, neɣ ad yeqqim daymen, mi beṣṣeḥ ma iruḥ akka, ttṣaḥiben yis. Après, netta yetqelliq aṭas ma d-ilḥeq s axxam, ay yeqqar imawlan-im, imawlan-im diri-ten, imawlan-im. Après, nekk ttiniɣ Ṛebbi ad tqaɛa fell-as, qqareɣ-as i wacu? D acu ara k-xedmen? Aql-ak-id ḥemdullah, aql-ak-id bien. Tqaɛeɣ mliḥ ma yekkat deg imawlan-iw, ini-yi-d kan a ccix d acu zeɛma i zemreɣ ad s-iniɣ, neɣ ad s-xedmeɣ, neɣ mi luca ad s-nhuɣ, neɣ mi luca ad s-iniɣ. Imawlan-iw bɣiɣ ad ten-sfeqɛeɣ, ad sen-iniɣ comme quoi yekkat deg-wen, neɣ bɣiɣ ad sen-ssawḍeɣ lexbar. Tanemmirt a Fatiḥa weltma. Ad nerr ɣef useqsi, mer teqlig Ccix Burbiya Ɛebderreḥman. Akka ad nerr akk ula ccix ɣef iseqsiyen i d-neṭṭef, tmanya iseqsiyen. Weltma-tneɣ i d-isiwlen deg useqsi amenzu, ccix, nek, truḥ texdem-d nnekwa-is, yeḍra-as-d problème, teqqers, ɛawden-as-d, truḥ ɣer l'agence akka n tourisme, ccix. Nek yečča-yas idrimen-is, truḥ-as-d remboursin, yugi. Nek ufiɣ yečča-yas, neqs-iyi, mačči d la somme-nni s-fkiɣ akken i d-imerka ɣef twerqet. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Tazwara, ncallah, lǧumuɛa ad d-yawin lbaraka, ad d-yawin ṛṛeḥma, ad d-iṣubben lbaraka, ad d-ifetḥen Ṛebbi tiwwura n lxir i yimdanen anda ma llan, wid i ɣ-d-yettḥessisen, widak ihelken, ad ten-icfu Ṛebbi, ncallah, widak ixuṣṣen, ad sen-yernu Ṛebbi, ncallah. Tamezwarut, neẓra belli ddin-nneɣ, ma yella lɛebd yewwi, amek i qqaren akkagi tura, ama d-tiniḍ ḥaǧa mecṭuḥ akkagi, ha? Ḥaǧa darra, amek i d-iqqar Ṛebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim, yewwi-tt bla lḥeqq, yeɛni yewwi-tt i umdan bla ma yesɛa azrif, mačči d ayla-s. Mačči d ayla-s i yewwi, isemma-yas Ṛebbi ssariqa, d takerḍa. Tura tamsalt am tagi, ilaq ad tt-nernu ad tt-netudyi mliḥ, yeɛni fi lḥaqiqa, nwali ɣef ayɣer i yekteb wagi akka, wayen kan, ayen ay yilin d askiddeb d leḥram, madam nettat tenna-d fkiɣ-as 800000, tufa imarka 400000, wagi d askiddeb. Donc, yella gis askiddeb, naɛam, 300 u zzyada. 300 u zzyada, yeɛni arrondi à peu près. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli takerḍa iḥerrem-itt Rebbi sebḥanu. Armi d-yenna di lḥadit ṣṣaḥiḥ, yenna-d: "لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها." Yenna-d, Faṭima-agi yelli i iḥemmel aṭas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-d lukan ad taker, yenna-d ad s-gezmeɣ afus-is. Zik akka i qqaren Leqbayel, ad k-gezmeɣ afus-ik, tfehmeḍ? I wakken medden ad ẓren belli min lkabair. Axaṭer Rebbi sebḥanu d netta i iḥermen takerḍa. Netta i d-iqqaren: "والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله." Rebbi sebḥanu iqqar-d: "Gezm afus i win ittakren." Win ittakren, mačči d win yelluẓen, ilaq ad nefhem tamsalt, neɣ win ixuṣṣen, neɣ win yettalas. Winna nezmer ad d-nini xas akkenni ad yesteɣfer Rebbi, ad s-isemmeḥ, axaṭer ur yesɛi ara nniya i wakken ad iɛtadi, i wakken ad iḍlem, i wakken ur yesɛi ara nniya, winna. Winna, c'est l'exception. Qqaren-ak, chaque règle a exception. Tesɛa, yeɛni, umi neqqar listitna. Ma nekkni nhedder ɣef win, yeɛni, akka yettaker medden. Rubbama tagi d tameṭṭut tamezwarut, balak yella win i yuker wayeḍ nniḍen. Donc, ma yella yetأkked l'amr-agi d-nenna belli ixeddem akkagi, en plus ur yettrumbursi ara, ma yella yuɣal yiwen ar ɣur-s, ad yuɣal ar ɣur-s, tagi ur tessexdem ara umi neqqar nekkni tura l'assurance-agi, tuɣal ar ɣur-s ukan d lebɣi, ad s-yini oui, il l'annule. Amek xeddmen aṭas les agences, axaṭer ur iruḥ ara, mačči ur razzaq, huwa Allah subḥanu. Llan kra bɣan ad rebḥen s ay ṭariqa. Abrid i yellan, lmuhim ad sɛun idrimen. U Rebbi subḥanu, d netta i yettaken lbaraka deg idrimen, d netta i yettaken lbaraka di cci, d netta, ɣef annect-agi, mačči lmeɛna-ines d abrid, lmeɛna-ines ilaq ad yili yiwen, ayen ay yawi d leḥlal, u Rebbi subḥanu ad d-iṣubb, ula ma yella cwiya i yellan, ad s-d-iṣubb lbaraka, ad iɛic s lehna deg uxxam-is, akked dderya-ines, akked twacult-ines. Ɣef annect-agi netta tura mačči une grande somme, tenna-d wekkleɣ-as Rebbi i lɛebd-agi, teǧǧa lamer-agi, maɛlic, ncallah Rebbi ad s-iɣrem xir, Rebbi ncallah ad s-d-ifk xir n wannect-agi, tenna-d wekkleɣ-as yekfi mi d-tenna annect-agi, ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam aṭas iberdan anda yeqqar akkagi, yeqqar-d, yeɛni wekkleɣ-as n Rebbi, am wigad i t-iḍelmen, am wigad i s-ixedmen, yeɛni ḍelm, yettwekkil Rebbi subḥanu, lmeɛna-ines d Rebbi i yeẓran anda yella lxir mbeɛd, ncallah. Asiwel wis sin a ccix, neɣ aseqsi wis sin n weltma-tneɣ Nasima, tenna-yak ɣef llufan amaynut neɣ nouveau-né a ccix, tenna-yak llan wid yeqqaren ur ilaq ara sselsem iceṭṭiḍen imaynuten, ilaq d iqdimen, d wid i yelsa llufan uqbel-is. Tagi balak d lɛadda i yellan di kra kan, mais je crois ulac-itt, la plupart i d-yettlalen tura, ttheggin-as llebsa, yeɛni ttaɣen-as-d imaynuten, wakka i ilaq ad yili lḥala, ad ifreḥ s yis, ama lɛadda-yagi d lɛadda ulac-itt di ddin, mačči, ulac lḥadit fell-as, ulac ayen i d-iqqaren annect-agi, en plus ur tkeččem ara deg uqerru, deg wallaɣ n lɛebd, ce n'est pas logique. Au contraire, lḥaǧa ad d-yasen d ajdid, ad s-d-tawiḍ ḥaǧa jdid, ad s-tedɛuḍ s ddeɛwat lxir, Rebbi ad ibarek deg-s, ad t-yessimɣur, lfal, contraire, yelha. Donc, hada huwa. Ass-a ajdid, ncallah, d lfal. Donc, ulac annect-agi ddin. Feṭṭa, ccix, tefka tlata iseqsiyen, tenna-yak ɣef leḥwal ddiniya-nnes. Tenna-yak, taggara-agi, tenna-yak, lɛibada-inu tuɣal ɣer deffir, tenna-yak ur ttẓallaɣ ara, tenna-yak amek ad d-rreɣ liman-iw. Ur ttẓallaɣ ara di lweqt, axaṭer di lweqt. Tura, ad nawel di ddin déjà, yella lḥadit i d-iqqaren: "الإيمان يزيد وينقص." Mačči amek ay yili lɛebd ass-a, yezmer ad yili après peut-être une année, aseggas, neɣ kra yegguren, yezmer ad yernu, yezmer ad iṣubb. Wagi d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i t-id-yennan. Liman ɣef wacu ihedder Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mačči d lḥaǧa, yeɛni lumuṛ ɣef wacu tumneḍ. La, lḥaǧa irennun liman-nni, d lɛibadat fi lḥaqiqa. D lɛibadat, justement, ayen irennun liman. D lɛibadat. Lɛibad tura umnen irkelli, lameɛna tafeḍ yiwen yettẓalla di lweqt-is, yettṣeddiq, yetteffeɣ ad iẓẓal di lǧameɛ, ixeddem lxir i medden, ileḥḥu ar wid ihelken, yeɛni ixeddem aṭas n lxir, iwefeq-it Rebbi sebḥanu ar lxir. Liman i irennu tura, ay irennu, iban. Donc, s wacu irennu liman? Yusa-d deg lḥadit ṣṣaḥiḥ, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: "الإيمان يزيد بالطاعة." Irennu s ṭṭaɛa n Rebbi sebḥanu. ينقص بالمعصية. Ma tebduḍ ad tuɣaleḍ ad teɛṣiḍ Ṛebbi subḥanu, ad tuɣaleḍ, yeɛni ad tgezmeḍ tilisa n Ṛebbi subḥanu, ad tuɣaleḍ ad tḍelmeḍ imdanen, ad yettṣubbu liman n lɛebd, ad yuɣal il peut pas contrôler ama laqwal-ines, ayen i d-iqqar, ama leɛmal-ines. Ad yuɣal ad ikcem anda i neqqar nekkni ay yettṣubbu liman-ines. Wagi akka i yella lɛebd. Yettali yettṣubbu. C'est comme une courbe, mi qqaren en mathématiques. Tettali tettṣubbu. C'est comme ça i yella lɛebd, ur yettili ara akkagi, amek i qqaren akkagi tura, dans une ligne droite, yeɛni yettṣubbu ur yettali. Non. Ɣef lxaṭer-nni, liman huwa leɛmal. Liman mačči d ḥaǧa kan ay yilin deg wul akka. Winna non, winna c'est une conviction. Yeɛni tumneḍ belli Ṛebbi yella, d lqanaɛa, tumneḍ belli yella yawm lḥisab, tumneḍ wagi akk ad tafeḍ akk inselmen umnen s wanect-agi. Lameɛna amek ad d-iban liman-nsen, ma nwali ar ayen i xeddmen, ma nwali ar les actes. Ɣef annect-agi, asmi umnen Iɛraben, nnan-as, ya Rasul sallam, atan numen, bɣan-as-inin liman-nni iṣeḥḥan. Ini-as Ṛebbi, non, قل أسلمنا, yeɛni nekcem ar lislam, ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. Ini-as mazal ur yekcim ara liman-nni i irennun leɛmal ṣṣaliḥa, i irennun ad tiliḍ deg ubrid, yeɛni iqeɛden, ini-as mazal. Arama iqeɛɛed mliḥ iman-is yiwen, yiwen, yiwen. U d wagi, yeɛni, tura netta tenna-d amek ara rnuɣ liman, atan nenna-t-id s ṭṭaɛa. Donc, merra, merra, ad s-tiniḍ nekk ur zmireɣ ad ẓalleɣ. Justement, asma ad truḥeḍ ad txedmeḍ ṭṭaɛa-nni, Ṛebbi ad k-id-iɛawen di temsal-nni nniḍen. Akka, c'est comme ça. Keččini, xdem cwiya, neɣ kemmini a weltma, xdem cwiya lmeǧhud i wakken ṭṭaɛa n Ṛebbi subḥanu ad s-tefkeḍ azal, ad tqerrbeḍ ar ɣur-s, ula ma yella tewɛer d ma ilin uguren, xaṭer tenna-d il y a des problèmes, effectivement, d les problèmes i irennun anda lɛebd yeɛni ad yestehza cwiya akkagi di lɛibada-ines. Lmuhim, tenna-d tẓalla, c'est quelque chose, tura ad ternu cwiya cwiya, ad d-yuɣal liman-agi. Ad d-yuɣal, ncallah. Wis sin a ccix, d wis tlata, bu tmatna Feṭṭa, tenna-k ttnerbiɣ ciṭṭaḥ a ccix. Tenna-k ttarraɣ awal i baba d yemma, tenna-k amek i d-kkseɣ annect-agi, wamek i d-mḥuɣ sayyi'at-nni i iɛeddan. Beṣṣeḥ tura, Ṛebbi subḥanu yenna-d: ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. Yeqqar-d: ولا تشرك بالله شيئا وبالوالدين إحسانا. Yeɛni, layat ɣef lwaldin, yeɛni mačči d ayen i d-nenna yiwwas i d-nettɛawad daymen, yefreḍ-d Ṛebbi subḥanu i wakken ur nessalay ara ṣṣut-nneɣ fell-asen, ur sen-neqqar ara ayen ad ten-iqerḥen, ur sen-nettarra ara awal, ur ten-nettxalaf ara di lumuṛ. Ma yella nehḍer akked-sen, nehḍer s ttawil, ma yella nnan-d lḥaǧa ilaq ad sen-nsel, ilaq ad sen-nefk azal, ilaq akka s ladab, ma yella yiwen yeɣleḍ, yeɛni yerfa, yerfa, ad s-nini semḥem-iyi, tagi d tamezwarut, ad s-nini a baba semḥ-iyi, ad s-nini a yemma semḥ-iyi, atan ad isellem ɣef uqerruy-is, ad s-nini semḥ-iyi, sellem ɣef, nezmer ad nini wala ɣef uḍar-is, ad nawel neɣ ala. Yezmer ad isellem ɣef lwaldin. Ɣef annect-agi, ayen ad sen-ixdem, yeɛni n dir, ilaq ad irektifi effectivement, d tin i d ttawba, ttawba temḥu. Semḥa, yeɛni ad teggumi, ad tesruḥ ayen i txedmeḍ n dir ɣef lwaldin. Ma tettubeḍ, bac ad tettubeḍ, ilaq ad sen-tiniḍ semḥem-iyi, xaṭer wigagi d lwaldin, tḍelbeḍ ssmaḥ, sen-tiniḍ atan ma yella rfiɣ fell-awen, semḥem-iyi, ama d baba-s, ama d yemma-s, tsellem fell-asen, ad sen-d-yawi akkagi des choses akkagi, s wacu ad ten-issefreḥ, ad yeqqim d tama-nsen, u Ṛebbi subḥanu d netta i yettarran ulawen, yeɛni, ad ten-id-ihdu, u ad ten-id-iẓẓaẓ ar dderya, ncallah. Aseqsi, ccix n Ḥeǧǧila, nek, yiwen yewwet azger s ṭunubil, ccix. Nek lameɛna yemmut ara, yejreḥ, nek, yezla-t, isečč imdanen yis. Tant que mazal ur yemmut ara, lmal ama meqqran ama d amecṭuḥ, tant que ur yemmut ara, ad tezluḍ akka i yella di ddin, yella ula d lḥadit, asmi s-nnan i Rasul sallam, atan merra merra ad tili ddabba akkagi, lḥiyawan akka, ama d axerfi, ama d azger, merra merra ad yeɣli daxel, ad yeɣli daxel, zik yella yeɣli matalan di lbir. Ur zmiren ara bac t-id-kksen, yettewɛir bac lṭun-nni t-id-kksen ad yemmet. Ini-as tzemrem, yeɛni, ad iṣub yiwen, ad izlu, neɣ ad iwali amek, ad lḥun idammen d akken yedder. Berra akken yedder, mbeɛd xlaṣ mi t-yezla akkenni, madam ila yedder, ḥlal, ḥlal, aksum-nni d leḥlal, u teččan ulac walu fell-as, maɛlic. Tenna-k a ccix, sin n yetmaten, tenna-k zewǧen, wwin-d snat teslatin akken. Tenna-k yiwet teḍleb-as-d, yiwet tenna-yas ur yettawi ara ddheb. Tis snat tenna-yas ilaq ad d-tawiḍ ddheb, akka. I d-yenna ccreɛ. Akka i d-yenna ccreɛ. Tura, ma neqqar nekni ṣṣdaq, tmeṭṭut, ṣṣdaq d lwajeb, d rrukn lasasi, ur zmireḍ ara ur txeddmeḍ ara, wagi d amezwaru, axaṭer Rebbi subḥanahu i d-iqqaren: وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن آتيتم إحداهن قناطير مقنطرة فلا تأخذوا منه شيئا، من الذهب والفضة فلا تأخذوا منه شيئا. Yeɛni Rebbi subḥanahu yewjeb-d i urgaz i wakken ad yefk taɛmamt, ad yefk tuččit i tmeṭṭut uqbel ad izweǧ yid-s, uqbel ad yexdem tameɣra, ilaq ad yefk taɛmamt. Tura acḥal, yeɛni, i tettwaqedder leqder-ines n taɛmamt, le minimum-ines c'est 1 gramme d'or, akka i d-qqaren ssada lmalikiya, 1 gramme d'or. Wagi ilaq, yeɛni, ddaw. 1 gramme d'or, c'est l'équivalent de 4000, à peu près à 5000 dinars. 500000. Hein? Mais l'officiel, yeɛni, l'officiel. Waḥed, المهم, waḥed 500000 à peu près. Wagi, c'est le minimum, ad s-yefk argaz i tmeṭṭut. Ma yebɣa ad yetbeɛ ccreɛ. Ma yella yebɣa, wagi, c'est le minimum. Ama le maximum di ccreɛ n Rebbi subḥanahu, tzemreḍ ad s-tefkeḍ aqenṭar n ddheb neɣ n lfeḍḍa, ma yella tesɛiḍ, ɛla ḥsab tazmert. Wagi, yeɛni, min ḥayt ccreɛ, leqder n teɛmamt neɣ n tuččit. Ama ad s-yini ur m-ttawiɣ ara du tout, wagi non. Lmuxalafa ccerɛiyya deg wannect-a. Ilaq ad s-yawi ayen ad s-yawi n ddheb n lfeḍḍa, ikeččem di tagejdit n zzwaǧ, d azrif n tmeṭṭut, d lwajeb di ddin. Ilaq ad t-yefk urgaz i tmeṭṭut. Ama yiwen ad s-yefk mecṭuḥ, cwiya neɣ aṭas, wagi maɛlic, ula ma xalafen watmaten maɛlic. Ma yella rran kif kif, yeɛni, uban ad xedmen, yeɛni, faraq, lxilaf gar, winna maɛlic, yeɛni, amek xedmen maɛlic. Walakin kul yiwen tazmert-ines, kul yiwen s wacu terḍa, ula d tameṭṭut, tezmer ad terḍu yiwet s 5 imelyunen, tayeḍ tezmer ad terḍu s 10, tayeḍ s 3, yeɛni, yal tameṭṭut daɣen acu ad teḍleb. والنبي صلى الله عليه وسلم yella yeqqar-d, yeɛni, أيسر المهور أعظم بركة. Lbaraka tameqqrant tettrusu-d ma tt-id-tawiḍ s liser, ad tt-yessreḍ ar urgaz-agi, ur s-qqareḍ ara ayen ur yezmir ara. Wagi, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-d: أعظم النساء بركة أيسرهن neɣ أقلهن مهورا neɣ مؤونة di lḥadit n riwayat. Aseqsi wis tlata, Ccix, ad ṭṭifeɣ ara. Tehder-d ɣef kra, yeɛni, lumuṛ i s-d-ifka urgaz, yenna-yas wagi ḥseb-iten d llebsa, yenna-yas ḥseb-iten d baba-m i m-ten-id-yuɣen. Yebɣa ad s-yini, en cas que yella neɣ acu xilaf neɣ acu, ayen i m-d-tuɣeḍ yuɣal d ayla-m. D ayla-m, iǧuz ad s-yini akka, d lhiba, c'est une donation, ayen as-tefkeḍ akk azekka, ur ikeččem ara, ur neqqar nekni di lmehr. Ur nezmir ara ad t-nessekcem d ayla n tmeṭṭut, ula ma yella ur t-tewwiḍ ara, ad yuɣal d ayla-s. Mḥend a Ccix, yenna-ak, yeggul yeḥnet, ur yessaweḍ ara ad ixdem taɣawsa-nni yeggul fell-as. Tugallin, acu ilaq ad yexdem? Atan iban, Rebbi subḥanahu ihḍer-d, wigad ay yeggallen, ur xeddmen ayen ad d-inin. Tamezwarut yenna-d ur ttgallam ara. لا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. Ula qqaren yiwen ad yessexdam isem n Rebbi lɛaḍim di yal tamsalt. Iwakken ur yeḥnet ara. Fayɣ ad d-nini akka, iwakken ur yeḥnet ara. Tura ma yella yiwen yeggul ɣef yiwet lḥaǧa qui est importante. Hein? Yeggul. Le juge, hein, juge de paix, il a le droit ad yeggal. Ggal ur texdimeḍ ara akka. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni ma teggalleḍ, tagallit, d lbayina, d ttbut, c'est une preuve, belli anda ula ḥedd les preuves. Ama di tkerḍa, ama di ma yenɣa yiwen, neɣ ma yella yewwi-as taɣawsa, ad k-d-yini ggal. Wagi, akka ilaq ad tesxedmeḍ d'abord isem n Rebbi subḥanahu. Mačči yal tamsalt ad tesxedmeḍ isem-is. Non. Ini-d ur xeddmeɣ ara kada. Lameɛna merra merra yiwen yezmer ad yeggal akka, yeffeɣ-d deg yiles n lɛebd. Wagi Rebbi di Lqur'an Lkarim yenna-d, Rebbi يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. عقدتم ay tewwim-d nniya, wakken tettgallem, mačči ur teẓriḍ acu d-tenniḍ, neɣ yelḥa ɣef yiles. Non, teẓriḍ ad d-tiniḍ ur ttruḥuɣ ara ar flan, neɣ ur keččmeɣ ara deg uxxam-nni, tuɣaleḍ txedmeḍ akka. Rebbi yenna-d, wigad-agi, acu sɛan, yenna-d فكفارته إطعام 10 مساكين. Ilaq ad tesseččeḍ 10 imeɣban, 10, yeɛni ilaq ad t-id-tafeḍ 10-yagi. Moins luzem ad t-id-tafeḍ, ad truḥeḍ ar Croissant Rouge, ad tefkeḍ azal 10, yeɛni n lmakla, les plats, i widak yellan dinna. À peu près ad d-nini 5000, 6000, 7000 i un plan, wala acḥal. Ulac, neṣṣaḥ, ɣef wagi yella yeqqaren 10000 au moins. Eh, voilà, au moins 10 000 pour un plat, d-nini, donc, acḥal ilaq ad tefkeḍ? 100000. 10, iṭɛam, ad nebdu, donc, liṭɛam. Aw kiswatuhum, ma yella tesɛiḍ llebsa, neɣ d yiwen yettnuzun kada, ad d-yefk 10, yeɛni, ḥaǧa akkagi, ayers, ama d argaz, ama tameṭṭut, akkagi, n llebsa i 10 n yimdanen, kul, ad ten-issels. Ad iwali kul yiwen acḥal i yezmer. Ma yella ur ixeddem ara, lɛebd-agi ad d-iseqsan, ur yesɛi ara idrimen, ad yuẓam 3 ayyam. فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام ذلك كفارة أيمانكم. Rebbi subḥanahu akka, yeɛni, d-ibeyyen tamsalt-agi n uḥnat. Fatiḥa, ccix, tenna-yak, lmeɣafra n lɛid, tenna-yak, sin iberdan, ttruḥuɣ ɣer yemma, akken ad tt-id-ɣafreɣ, tettarra-yi-d, tenna-yak, tikwal ma mɛa lxir, ur yi-d-tettarra ara. Tura, daymen, tagi ur nezmir ara ad nuɣal ar deffir ɣef qadiyat ṛṛaḥim, axaṭer Rebbi subḥanahu a ɣ-d-iseqsi fell-as. A ɣ-d-iseqsi ṛṛaḥim-agi, widak i k-yettilin, ama s baba-k, ama s yemma-k. Ama truḥeḍ, txedmeḍ lwajeb, yak akka. Mbeɛd ḥawzen-k-id. Wagi yella lḥadit, newwi-t-id, u dayma t-id-nettawi. Win i s-yennan i Rasul sallam, aql-i ad ruḥeɣ ad ten-id-ttzuruɣ, ay d-ttergimen, ad sen-ttawiɣ cci, ad d-qqaren ur neḥwaǧ ara cci-inek. Ad sen-qqareɣ awal aẓidan, ay d-qqaren awal, yeɛni, n dir. Akka i sen-yeqqar, ini-as tura ad kemmleɣ akka neɣ ala? Ini-as Rasul sallam, إن كان الأمر كما تقول, ma yella lamer akka amek i d-tenniḍ swaswa, tettruḥuḍ s nniya, tettruḥuḍ, en plus, tettarran-k-id, qqaren-ak-d kada, u tṣebreḍ fell-asen, ini-as, فإن الله معك. Rebbi atan yid-k. Ma ak-yini Rebbi atan yid-k, je crois pas yiwen ak-yini azekka ad tuɣaleḍ ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ. Atan Rebbi yid-k. Wagi ini-as Rasul sallam, Rebbi atan yid-k. إن الله ينصرك وإن الله معك. Ini-as atan Rebbi subḥanahu, atan d abrid ar lǧennet i k-d-ifka. Ruḥ. Xaṭer wagi d larḥam i k-iseqsi Rebbi subḥanahu. Rebbi ur k-iseqsi ara acu k-d-nnan. Azekka steqblen-k-id, as-fkan-ak-d ad teččeḍ, azekka, non, ak-inin ahal truḥeḍ, ad ten-id-tzureḍ, neɣ ur truḥeḍ ara. D aya k-iseqsi Rebbi subḥanahu. Ma yella tenniḍ-as ruḥeɣ, ṣebreɣ, ak-yini sɛiɣ lajer ameqqran. Ak-yini ass-agi ad k-seqsiɣ fell-asen. Mi kan as-yini awalen, yiwen ubrid, nnan-iyi-d ayen d seg wass-nni ur ruḥeɣ ara. As-yini non, ilaq ad truḥeḍ. Truḥeḍ terẓeḍ ar ɣur-sen, ad truḥeḍ, tsellmeḍ fell-asen, ur truḥeḍ ara di ass-agi, ruḥ azekka. Ur truḥeḍ ara di lawan-agi, ruḥ lawan nniḍen. Ur truḥeḍ ara di lɛid-agi, ruḥ lɛid-nni d-ileḥḥun. Yiwen ilaq ara ad yegzem umi neqqar nekni iẓuran, neɣ umi neqqar idammen, axaṭer-nni Rebbi subḥanahu i d-iqqaren: اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. تساءلون به والأرحام. Ugadet Rebbi subḥanahu, ad ken-id-iseqsi ɣef iman-is, ad k-iseqsi, tumneḍ s yis neɣ ur tumineḍ ara. Deg liman amezwaru, nekk i k-id-ixelqen, d-ixelqen igenwan, kada, ad k-iseqsi. Ma yella tumneḍ, atan tewwiḍ-d tagejdit tameqqrant akk di ddunit, وهو الإيمان. U liman s yis ad k-isekcem Rebbi ar lǧennet, liman. Mbeɛd lɛamal, bien sûr, il y a d'autres choses. Walakin atan Rebbi ad aɣ-iseqsi ɣef idammen-agi irkelli. Donc yiwen ilaq ad iferreṭ deg wannect-agi, iruḥ ad yuɣal. Akka ad d-nini nekni, ilaq ad tettuɣaleḍ مهما كانت الأمور والظروف. Sin iseqsiyen i d-iqqimen a ccix, Fariza ak Fatiḥa seqsint-id ɣef irgazen-nsent a ccix. Fariza tenna-yak argaz-is d tmeddina, yak argaz-is iḥemmel ara taẓallit. Ma d Fatiḥa, argaz-is yekkat-itt, ur ihedder s wayen yelhin ara ɣef imawlan-is, ɣef iḍulan-is. Ulac aseqsi nniḍen, tamɣart-nni i d-ihedren ɣef temɣart-is. D ay teṭṭef a ccix, wali kečč ma teṭṭfeḍ. Tella yiwet tamɣart, Yella Mḥend ihder-d ɣef uḥnat. Fatiḥa. Après Mḥend. Fatiḥa. Fatiḥa. Tagi amek, xaṭer ɣef yemma-s, nek, ruḥ ad terr-d ɣef useqsi a ccix. Tagi ɣef yemma-s. Ɣef yemma-s. Donc tagi d Fariza. Fariza ak Fatiḥa. Nek sin iseqsiyen hedd ɣef irgazen-nsent, yiwet nettat Meddina. Nek, Meddina netta ur iḥemmel ara. Nek iḥemmel ara taẓallit. Ma d Fatiḥa, nek yekkat-iyi, ihedder s wayen ilaqen ara ɣef iḍulan-is, ɣef imawlan-is netta. Neṣṣaḥ tura, nek ttnerviɣ. Neṣṣaḥ ttemcabin, yeɛni, sin iseqsiyen-agi, madam, yeɛni, akka, lmuckil, yeɛni, akked argaz, yiwen yerna-d amuckil nniḍen, yejbed-d tawacult, imawlan n tmeṭṭut, ur yeǧuz ara. Ǧuz ara yiwen ad ituci la famille. Muga acu xedmen. La famille beɛden, ama d baba-s, ama d yemma-s, nekkni akka, wagi d, lebɣi ad yelhi deg uxxam-is. Ad yelhi deg uxxam-is, deg warraw-is, tmeṭṭut-is. I wacu ad d-tjebdeḍ keččini baba-s, yemma-s? C'est sacré. Am kečči c'est sacré, netta c'est sacré. Netta d baba-s d yemma-s. Wacu i iqeblen? Ɣef annect-agi, wagi d nnaṣiḥa. Ad nekk d awelleh, mahma kan, yeɛni, muckil akka, un problème entre argaz akked tmeṭṭut, ur ilaq ara ad d-iddader yiwen imawlan n wayeḍ. Ur ilaq ara, ur iǧuz ara, ḥram. Af ayɣer? Ad d-nini af ayɣer. Azekka kan ad yili muckil, ur zmiren ara sin yid-sen ad t-frun. Amek ad xedmen? Ad d-awin les familles. Ad d-awin les familles. Mi atan kečč tekkateḍ di les familles, c'est un problème. C'est-à-dire, txedmeḍ un problème ur yellan ara. Akked les familles, les grands, d baba-s, d yemma-s, d gma-s. Il faut pas toucher à wigad-agi. Xaṭer wigad-agi, d'abord, ulac-iten deg ugur-agi yellan. Problème-agi yellan daxel. Ccwal i yettilin deg uxxam. Nutni ur ẓran ara, ur ẓran ara. Iwacu ad ten-id-tawiḍ? Iwacu? Ur llan ara. Yiwen tura yeẓra belli k-iḥemmel annect-nni. Ayen keččini ad tewteḍ fell-as. Ulac win iḥemmlen ara baba-s akked yemma-s. Keččini ad tuɣaleḍ, yeɛni, tagi d tamezwarut d nnaṣiḥa, ur ilaq jamais yiwen ad ituci les parents n wayeḍ. Yiwwas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yiwen yettergim akkagi baba-s, ini-as win tura ad yergem baba-k, win ini-as wagi d lǧahiliya, ur ilaq ara yiwen ad yergem baba-s n wayeḍ. Non. Ini-as tagi d lǧahiliya, ur ilaq ara. Ama tin i d-iseqsan ɣef urgaz-is tani tedɛu, akken ad t-id-yerr Rebbi. Wwiɣ aṭas a ccix. Neṣṣaḥ, yani, ṣṣber, bɣa ad d-ini belli nekki ṣṣber qrib yekfa. Ṣṣber ɣef urgaz-agi-inu, nekkini d tameṭṭut, yani, iqeɛden akka, tesɛa ddin, tesɛa liltizam, kada, walakin argaz-is rubbama mačči am nettat i yella, lameɛna ilaq ad tedɛut, u ilaq ad tawi daymen l'exemple n lanbiya i iṣebren. Kul yiwen amek, yiwen iṣber ɣef mmi-s, yiwen iṣber ɣef baba-s, yiwen iṣber ɣef twacult-ines, yiwen iṣber ɣef lehlak, bɣa ad d-iniɣ kan, bɣa ad d-iniɣ twacult, bɣa ad d-fkeɣ des exemples n twacult. Tagi d argaz. Lameɛna ur neẓra belli Sidna Ibrahim Lxalil iṣber ɣef baba-s. Baba-s, am i s-iqqar, ad k-sserɣeɣ, ad k-xedmeɣ akka, ad k-nɣeɣ, ruḥ, ruḥ syagi, kada. Nuḥ ɛalayhi ssalam iṣber ɣef mmi-s. Mmi-s yekfer. Sidna Luṭ ɛalayhi ssalam iṣber ɣef tmeṭṭut-is. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeṣber ɣef lqum-ines merra. Ɛemmi-s, ɛemmi-s n wayeḍ, Abu Jahl, arraw-nsen, yeɛni, wigad ijehlen, mačči d yiwen, mačči d sin, yeṣber. Donc, ṣṣber-agi d tawacult, di twacult-iw ilaq ad iṣber, ad yedɛu, ad ikter, netta yesɛa lajer, axaṭer الصبر أجره عظيم. إنما يوفى الصابرون أجرهم يوم القيامة بغير حساب. Donc dagi, atan ur tettruẓu ara, ad d-nini daymen ad s-d-ifk Rebbi afud, ad s-d-ifk, ncallah, liman u ṣṣber, s wacu ad tezmer ad tkemmel, ur tettruẓu ara axxam. Taruẓi uxxam, il faut toujours éviter, alamma kan ulac ukelli tiwwura, ulac ṭṭaq, ulac amek, i wakken yiwen ad iruḥ, am yeqqaren kagi, c'est une opération délicate, il faut pas ad iruḥ yiwen ar ɣur-s, alamma kan tiwenni d lḥel aneggaru. Neṭṭef asiwel nniḍen, Sliman Mayla, ɣer ulac 29 12 90 41, 12 90 44. Suɛad, ṣbaḥ lxir. Allô. Axir a weltma. السلام عليكم، مساء الخير الشيخ. Axir, lɛafiya, xir. Naɛam, aseqsi-inem, wacu uɣilif? A ccix, bɣiɣ ad k-seqsiɣ ɣef weltma, umayen-agi kan yeḍra-yas-d problème. Ṣafi, yelli-s i s-ifetḥen le Facebook, tmesmuṣ-as le compte, umbeɛd argaz-is yeẓra ara. Umbeɛd, ma akka yeẓra umayen-agi, d yelli-s i ixeddmen s-yes, yeɛni ulac acu txeddem ḥaǧa xsara. Tkunikti kan d yessetma-s, d ayagi. Umbeɛd, argaz-is ma akka yeẓra, s-iqqar ayɣer ur yi-d-tenniḍ ara, tenna-yas teẓra d yelli-s ixedmen, tenna-yas yeɛni nekkini wellah ma rriɣ-d akk aqerru-w akk ar din, dha kan di ccɣel akk ttṛebya, d yelli-s kan i ileɛben s-yes, tenna-yas nekki tikwal kan akkagi, ma ceggɛeɣ message i xuya yellan di Fransa, neɣ wagi yellan dagi, neɣ yessetma, d ayagi. Mbeɛd mi yezɛef mliḥ mliḥ, ini-as ihi atan briɣ-am, briɣ-am, briɣ-am. Itilifuni tinna. Tura ur newɛa ara amek ad nexdem a ccix. Ur neẓra ara, nesteqsa yiwen n ccix dagi, yenna-yaneɣ-d ilaq ma tezweǧ ad tɛawed ad tebru ad tuɣal wergaz-is. Wa nesteqsa ccix nniḍen, yenna-yaneɣ-d ilaq tlata ṭṭalaqat, ilaq tlata tikkal, ça veut dire ad tebru tlata, tɛawed ad tebru, tɛawed ad tebru, bac akken ad tɛawed zzwaǧ. Ur neẓra ara amek ad nexdem a ccix. Semḥ-iyi, taqcict-agi attan dinna tura? Anɛam? Attan dinna. Tameṭṭut-agi, ma tella yid-m. Ur selleɣ ara. Neɣ ma tella yid-m, tin i yesɛan amuckil-agi neɣ problème-agi. Ur tsell ara. U maɛlic, ulac aɣilif a Suɛad, qqim-d akka yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu, ad d-terreḍ ɣef useqsi-s, ccix, neɣ ad d-nerr useqsi nniḍen. Yella useqsi nniḍen a Sliman, dima ula 26 12 90 41, 12 90 44. Allo, ṣbaḥ lxir. Allo, xir. Axir. Allo. Allo. Axir a gma. Axir fell-awen. Merḥba yes-k. Axir lɛafiya. Anɛam a gma. Bɣiɣ kan ad hedreɣ ciṭ akked Ccix, ma ulac aɣilif. Aql-ik srid deg Ccix Burbiya. Anɛam, ad k-nsel, ad k-nsel, anɛam. Ur la k-selleɣ ara mliḥ a ccix. Maɛlic, gma, nekkni nsell-ak. Alors, bɣiɣ kan ad k-id-iniɣ acu tenniḍ di temsalt-agi, nekkini d amasiḥi. Tameṭṭut-iw d tineslemt. Yeɛni, nɛac bien, on s'entend, yeɛni, kter xir Rebbi, akkagi. Hada, yeɛni, nettat d tineslemt, tamẓallut, lḥiǧab, yeɛni, multazima akken qqaren. Je me suis converti, yeɛni, voilà, d amasiḥi, di ubrid-nni, ufiɣ iman-iw, ttagadeɣ Rebbi deg-s, yeɛni, mliḥ. Hada-ya, acu tenniḍ kan, acu d ṛṛay-ik, acu ɛjuni, yeɛni, ɛeddi ttxeṣṣir-ik a ccix, yelha akken tettṣeffireḍ tineslemt keččini, yeɛni, ulac deg-s dɣala, ulac lewɛara, yeɛni, iwenneɛ akken tettṣeffireḍ keččini. Mačči, sɛiɣ nekk leḥbab iselmen ḥemmlen-iyi aṭas, arraw n taddart-iw ḥemmlen-iyi aṭas. Ttqadaren-iyi, ttqadareɣ-ten. Par contre, llan wiyaḍ daɣen a ccix, ur ẓriɣ ara ɣef tmasiḥit-agi, ad ten-id-yehdu Rebbi, ncallah. Ma d nekk ḥemmleɣ-ten toujours. Ncallah a gma, ncallah. Iwefeq Rebbi. Radio a ccix, merci pour la réponse. Tanemmirt, tanemmirt. Ad nerr ɣef sin iseqsiyen-agi a ccix, ahat. Aseqsi aneggaru kan, xaṭer d-iqqim aṭas n lweqt. Fariza. Allo, axir fell-awen. Axir Fariza. Bɣiɣ ad ẓreɣ ccix fell-awen. Nekk srid deg Ccix Burbiya. Ur fehmeɣ ara bien. Nekkni nsell-am-d a Fariza, efk-d aseqsi. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, xas ur fehmeɣ ara, mi bɣiɣ ad sɛeddiɣ aseqsi-inu, xaṭer ad d-steqsiɣ i ccix. Nsell-am-d. Ṣaḥit. Nekk la, nekk déjà question. Xaṭer mi ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, ṣafi, mi d-obligé ad teṭṭef, yeɛni, ḥaca, ḥaca akkagi. Lliɣ obligé. Iqat, ṣafi, ẓriɣ est-ce que d yeḥṛem annect-agi neɣ xaṭi. Acu-t, acu-t, mačči ɣilif, acu-t? Mais ma yella dɣa ilaq ara, mačči ilaq ad xedmeɣ. Acu-t? Fariza, ɛawed-aneɣ-d aseqsi-im, ɛawed-aneɣ-d aseqsi-im. Farida, ɛawed-aneɣ-d aseqsi-im. Nniɣ-am. Aha. Lliɣ uḍneɣ. Thelkeḍ? Après mi ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, yufa-d xedmeɣ la radio. La radio, aha. Ṣafi, yenna-d ṭṭbib-nni, obligé ad teṭṭfeḍ tama-agi ufella, d asawen. Aha, ar idmaren-nni. Ih, après, ur thennaɣ ara, bɣiɣ ad ẓreɣ ṛṛay n ddin deg wannect-agi, après, nekk déjà yerna la lḥiǧab. Fhem-d aseqsi. Obligé, xaṭer ṭṭbib-nni, en même temps, diɣen-nni, asmi d-rbiɣ, gynécologue i yi-qubli, puisque, Tanemmirt a Fariza, tanemmirt. Après, ma d yeḥṛem annect-agi neɣ xaṭi, bɣiɣ ad ẓreɣ. Mačči d leḥṛam, kan d-ijawben. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Ad nerr ɣef useqsi n Suɛad, ccix. Tenna-yak weltma tesɛa taggara-agi, tesɛa uɣbel. Tenna-yak yelli-s tamecṭuḥt, teldi-as une page Facebook. Tenna-yak s yisem-is, tenna-yak argaz-is ur yeɛlim ara. Tenna-yak ulac, yelli-s i tt-yessexdamen la page-nni, ccix. Tenna-yak argaz-is ur yeɛlim ara, mi asmi yeẓra, yebra-yas, yenṭeq s berru tlata iberdan di tilifun. I tamezwarut, tura avec les ttawilat-agi ijdiden, n ṣṣeḥ, rnan-d kra uguren aṭas. F annect-agi yiwen ilaq ad iwali amek ay iɛalej lumuṛ, ma yella akka ugur. Akka akka. Bɣiɣ ad iniɣ ur ilaq ara yiwen ad yessexdem lḥila neɣ acu. Mais bɣiɣ yiwen ilaq ad yili sincère akked yiwen. Tfehmeḍ? Bɣiɣ ad teẓreḍ lḥaǧa, tiliḍ sincère. Ama argaz akked tmeṭṭut, ama tameṭṭut ar urgaz, ama dderya ar lwaldin, ama lwaldin ar dderya. Bɣiɣ ad iniɣ belli ad yili yiwen daymen sincère di les discussions, sans tabou, sans rien, car yezmer ad yili ugur, Maɛlic, ad yili ugur, lameɛna ad ifru s ttawil. Pourquoi? Parce que ulac deg-s umi neqqar tixudas, neɣ sser, neɣ kada, ulac din ayen, fehmeḍ, ayen mbeɛd. Mbeɛd, ça se discute, amek i qqaren, kul ḥaǧa, on peut le discuter, mbeɛd qqaren-ak d awal ay yefrun yakk timsal. Timsal d awal i yefrun yakk uguren. Tura, nekkini bɣiɣ ad t-steqsiɣ zgelina, hal tara yebra-yas déjà uqbel neɣ ala? Xaṭer tamsalt n uberru, dayman, dima neqqar-d belli ilaq ad nẓer, yeɛni tamsalt si lsas-ines seg wasmi zewǧen. Seg wasmi zewǧen. Axaṭer argaz ma yella yebra-yas i tmeṭṭut yiwen ubrid, di lḥayat-ines, ɛeddan 10 iseggasen. Yesɛa toujours yiwen uberru, ur yettruḥ ara berru-nni amezwaru. Yezmer ad iruḥ. Il ne peut jamais être effacé. Donc, on le marque. F annect-agi, yiwen ilaq ad iḥader annect-agi. Qqimen ad tessin iberdan. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ur neẓri ara ma yella uqbel yebra-yas neɣ ala. Wagi bɣiɣ ad d-iniɣ anawal. Donc, il y a deux cas. Axaṭer wagi s-yennan ilaq ad truḥeḍ ad tzewǧeḍ, ad tebruḍ, ad tzewǧeḍ, ur yefhim ara balak mliḥ tamsalt, neɣ ur yefhim ara ccreɛ. Neɣ yewwi ṛṛay i d-iqqaren belli ma yella tameṭṭut tebriḍ-as tlata iberdan f tikkelt, xlaṣ, tuɣal mačči d tameṭṭut-is, wagi d ṛṛay n kra, mačči n kra, imusnawen imeqqranen, ɛla kulli ḥal. Lameɛna i wakken yiwen ur yetthuddu ara ixxamen, ad d-nini belli ma yella ala tikkelt-agi i s-yebra, ulamma tlata iberdan f tikkelt, ad t-neḥseb d yiwen ubrid. Wagi d ṛṛay n kra imusnawen s wacu ad nawi i wakken ur netthuddu ara ixxamen, wakkagi ttawin ula imusnawen, yeɛni, di Lezzayer akka. Akka, yeɛni, imsefhamen, ma yili surtout d axxam anda llan dderya, zewǧen, xlaṣ, tlata tikwal f tikkelt, ad t-neḥseb d yiwen ubrid. Ça veut dire, tameṭṭut-agi mazal d tameṭṭut-is. Mazal d tameṭṭut-is. Yezmer ad tt-id-yerr s wawal kan. Acḥal lweqt? Lweqt, ad nwala lweqt. Lameɛna tura ad nehder ɣef kra, yeɛni, n ccuruṭ, ccerṭ-agi, donc nekkni ad d-nini ula ḥedd-it. Madam ur s-yebra ara uqbel sin iberdan d asawen, ad d-nini yiwen ubrid kan i s-yebra, ad t-neḥseb yiwen. Tuɣalin, ilaq ad yili yuɣal ar ɣur-s uqbel ad tɛeddi umi neqqar lɛidda. Lɛidda n tin yebran, 3 yegguren, 3 yegguren, 3 قروء، والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء. 3 yegguren-agi ilaq ad yili yerra-tt-id di le temps-agi, il a le droit, bla ma yexdem tameɣra neɣ lfatiḥa. Bla ma iɛawed-as-d, amek i qqaren akkagi tura, lfatiḥa tamaynut. Bla ad icečč, bla rien du tout. S wawal kan akkagi, neɣ ad inin atan msefhamen, ẓran i sin belli ilaq ad uɣalen, tuɣal-d lmuɛacara, mi d-tuɣal lmuɛacara, nutni deg wallaɣ-nsen belli tuɣal-d lɛalaqa ḥalal, d leḥlal, xlaṣ. Ma sawḍen tlata iberdan, mačči? Ma yella yebra-yas yiwen ubrid aseggas, 4 iseggasen akkin yebra-yas, u tagi ur yeǧuz ara ad tuɣal ar ɣur-s, ar irkelli imusnawen, ulac lxilaf deg-s. Dagi ulac lxilaf. Xaṭer déjà akkagi di temsalt-agi d-nenna akka yella lxilaf. Yella lxilaf. Nekkni newwi ṛṛay i d-iqqaren belli maɛlic ad neqbel yiwen ubrid, ma yella yebra-yas déjà plusieurs fois, de plusieurs années, ad nernu nwali. Lameɛna ad nwali, ilaq ad nwali. Amek i s-yebra, est-ce qu'il est conscient? Est-ce qu'il yella deg, aṭas n lumuṛ i yellan deg uberru-agi, aṭas i ukan ad nebdu ad nettfeṣṣil, nezmer ad nawi ssaɛa deg wawal kan ɣef uberru, amek, ḥala n urgaz, ḥala n tmeṭṭut, ula ma yella tameṭṭut zeddig neɣ ur zeddig, ala lxilaf ar lɛulama, ar imusnawen, nekkni akka nenna-yas, yella lweqt. Yečča-aneɣ lweqt. Maɛlic. Yegzem-aneɣ. Ad nruḥ ad nerr ɣef useqsi n gma-tneɣ, ini-ak nekk d amasiḥi, tameṭṭut-iw d timeslemt, tettlusu libas ccerɛi. Ini-ak nekkini, ini-ak, ttuqenɛeɣ s lmasiḥiya, ddiɣ deg ubrid-agi, yak tameṭṭut-iw nettemsefham, acu tenniḍ? Tura ilaq ad nẓer belli tamsalt-agi elle est vraiment délicate. Akka. Tura mačči d yiwen akrah. Akrah-agi ulac acu ad tkerheḍ, ayen ad tkerheḍ. Akrah-agi, ça n'existe pas. Di ddin lislami iṣeḥḥan, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ɛemmi-s d lmucrik, kter n umasiḥi, mačči d amasiḥi, mais d lmucrik, ur yettamen ara akk, la s Ṛebbi-s, la s, yella iḥemmel-it, yettruḥu ɣur-s, yella yeqqar-as, قل لا إله إلا الله, amen s Ṛebbi sebḥanu, d liman-agi i d-iselken, yeɛni, tamezwarut, au contraire, mačči kan leḥmala, Ṛebbi yenna-d ɣef yimdanen irkelli merra, Ɣef yimdanen akk Ṛebbi yefka-yasen lɛezza, ikrem linsan, insan déjà, d linsan ikrem-it Ṛebbi. Mačči nekk i d-yennan akka. Ṛebbi d-iqqaren di laya: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Ṛebbi subḥanahu déjà mi d-ihder f amdan, yenna-d nkerrem linsan-agi, nkerrem-it. Mbeɛd iḥerrem liɛtida fell-as. Iqqar-d: ولا تقتلوا النفس, nnefs. Ur d-yenni ara d amasiḥi neɣ d amuslim neɣ kada. Yenna-k nnefs. Tanefsit ḥram ad teɛtadiḍ fell-as. Tagi tamezwarut. Tis snat, iḥerrem listiɛbad. Ad terreḍ, yeɛni, ad tekkseḍ lḥuquq-ines, izerfan-ines. Iḥerrem ad tzenzeḍ, iḥerrem aṭas n lumuṛ. Asmi d-yusa lislam, iḥerrem yakk timsal yettucin. Tura ma d-nuɣal ar zzwaǧ gar argaz akked tmeṭṭut, Ṛebbi yerra tilisa. Wagi yerra tilisa. On peut pas, yeɛni, llant layat deg wanect-agi, ur nezmir ad ntraversi. Ur nezmir ara. Anda yili, matalan, tamezwarut, gar ma yella yiwen d lmucrik, ama d argaz ama d tameṭṭut, ur iǧuz ara i wakken ad yili zzwaǧ gar-asen. Yezmer ad yini yiwen, non, zzwaǧ-agi, c'est une question, yeɛni, gar-aneɣ kan. La, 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 mačči, axaṭer llan uguren ad d-ileḥqen mbeɛd, di dderya, di ttrebga-nsen, ad nuɣal ar ad nettemxalaf di aṭas n lumuṛ. Ṛebbi subḥanu, zzwaǧ, iqqar-d ilaq ad mlilen aṭas n lumuṛ i wakken dderya ad temlil, ur ttulin ara uguren. Ɣef annect-agi, mi d-ihder ɣef lmucrikin, matalan, yenna-d: ولا تنكحوا المشركات ولو أعجبتكم، ولا مؤمنة خير من مشركة، ولو، anda nniḍen: ولا تنكحوا المشركين. Tamsalt kadalika gar ineslem akked ahl lkitab, umi neqqar nekni, yeɛni, ama d iwdayen, ama d imasiḥiyen, iǧewwez Ṛebbi faqat, ad d-nini exceptionnellement, di laya, argaz ad yaɣ tamasiḥit, neɣ ad yaɣ une juive. Lameɛna l'inverse, ulac laya d-yennan iǧuz deg wannect-agi. Ɣef wannect-agi, yeɛni, nekk d-nniɣ ayen yellan. Wagi mačči d lḥaǧa, yeɛni, ad d-iniɣ nekki, neɣ ad d-yini yiwen nniḍen, wagi d ayen yellan, i wakken ad yili iǧuz, ilaq ad yili ayen i yellan deg wawal n Ṛebbi. Tura yiwen yumen s wayen ad d-iniɣ nekkini, yiwen ur yumin ara, il est libre. Nekk ad d-nini daymen akkagi, il est en démocratie ma nhedder. Lameɛna nekkni inselmen, akka d-yenna Ṛebbi subḥanu, layat-agi ṣariḥa, ma yili d lmucrikin walmucrikat, ḥram ad mlilen gar-asen. Ma yella d ahl kitab, wigad i yesɛan taktabt, iǧewwez ineslem i wakken ad yaɣ tamasiḥit neɣ une juive, walakin ur iǧewwez ara l'inverse. Farida Ccix, s lemɣawla kan akka, tenna-yak tra la radio, tenna-yak acu yeǧ... Tagi ad txedmeḍ la radio tameṭṭut, ad truḥ i wakken ad tekkes rubbama kra n llebsa-ines, ṭṭbib ad tt-iwali, d ḍarura, wa ḍarura tubiḥ lmeḥḍur. Wagi ǧewzen-t imusnawen, axaṭer d ḍarura ad truḥ ar ṭṭbib, ar umejjay, i wakken ad texdem la radio ɣef ṣṣeḥḥa-ines, u ad tt-icfu Ṛebbi, ncallah, ad icfu imuḍan irkulli, ad d-ifk Ṛebbi lbaraka, ad d-ifteḥ, ncallah, tiwwura-ines n lxir. Tanemmirt. Assalamu ɛlikum. Tanemmirt i kenwi d-iqqimen. Tanemmirt-nwen. Ass-agi, bnadem yeddukkel d lǧehl d axeṣṣar. Ass-agi, bnadem yeɣfel belli lqaɛa teddawar. Ass-agi, bnadem yettu belli